Yn dilyn llwyddiant y seintiau'n Ewrop, mae gan dîm Craig Harrison sawl gêm wrth gefn ac i ddechrau dal i fyny, Aberystwyth oedd y gwrthwynebwyr nos Fawrth. Ar ôl i Jordan Williams roi'r tîm cartra ar y blaen yr awr, fe gafodd Cico'r Smotyn Adrian Chislewicz i harbed gan Dave Jones. Cyn i Jake Caernarfon lwyddo i rwydo y munudau ola'r gêm i sicrhau'r fuddigoliaeth o 2-0. Yn herio'r seintiau bnawn Sadwrn, roedd Hwlffordd oedd ar record amddiffynol o'r cyngred gan ildio 1 gôl yn unig mewn 5 gêm. Ond gyda'r seintiau wedi trechu'r adargleision yn ei 6 gornes ddiwetha, roedd ei am fod yn ddipyn o her i Hwlffordd. Bodenham a Con Roberts yn cyfnewid y bêl yn y cefn. Roberts yn codi ben. Bas yn syth lawr Quay. Nawr te y seintiau yn cyflymu'n sydyn. Smith i Bradley. Bradley. Holden yn gofyn amdani. Holden yn syrthio ar y cwrt. Nawr te os y Cico Smotyn. Na, dim diddordeb gan y dyfarnwr ar ergyd gan Chislewicz yn y pen draw heibio'r postyn. Wel, ond na gyffyrddiad gan yr amddiffynwr ar Holden. Oedd hi'n edrych fel Cico'r Smotyn i fi. A wedyn, Chislewicz yn methu a threfnu draed mewn pryd i daro'r nod. Gyda gornel yn unfer. A nawr, yn hir at y postyn pella. Jenkins yn on-casglu. Uchel gan Jenkins y golwr ddim yn dod amdani. Mae'n cael ei tharo lawr! A Owain Jones ar foli ymhell dros y bar. A'r cyfleon yn mynd i fod yn bryn yn ebyn y seintiau. Mae angen gwell cywirdeb. Shepherd ar bas lawr y sianel. Mae honna'n gofyn gormod o Owain Jones. Wrth i'r seintiau adfer y meddiad. Y bas ymlaen at Sean Bradley. Does a ddim cam sefyll. Sean Bradley! Dros y trawst. Ac oeddech chi'n disgwyl i'r rhwyd grynu a gol i Bradley. 17 munud o'r gêm di chwarae. Y gig gornel at y postyn pella! Ac oedd Bodenham yn o'r postyn pella. A fe ddylefed i rhwydo, oedd o'n gyfle gwych i Bodenham. Mae'r seintiau wedi bod yn symud y bêl yn hyfryd yn yr hanner cyntaf yma. Redmond i Williams, o'r amddiffynwr neidio i mewn. Williams yn codi ben, mae Smith yn aros amdani! A Leo Smith, wel, yr rhwystredigaeth yn amlwg. Ac mae rhywun yn meddwl, mae unau yn fater o amser gyda'r holl gyfleon mae'r seintiau, neu fe fyddwn nhw'n difaru. Smith y diweddara i fod yn wastraffus. 5 munud o'r gêm di chwarae, mae'n parhau'n ddi-sgôr. Wrth i Sean Bradley adael i'r bêl wneud y gwaith. Ac yna mae'n ei lledu hi i Chislewicz. Mae'n herio Humphries. Chislewicz, i gefn y rhwyd! A dyna gôl o'r safon ucha. Mae wedi sgorio 77 o goliau yn uwch gyngred Cymru. Go bryn bod yna lawer y well o hon. Cryf mewn safle delfrydol i'r seintiau. Bradley yn ei chymryd ag yn taro'r trawst. Yr adlambiad i grys glas. Bradley drwch blewyn o ddyblu mantes y seintiau. Mynydd o beniad gan Jenkins. Shepherd yn brwydro amdani hefyd. Jordan Williams nawr te, codi ben. Y bas yn ddeallus i Chislewicz. Chislewicz! O, McCarthy yn wirthiodd ar y llinell. Yr amddiffynwr yn atal gôl sicr, a fydde wedi bod yn ail gôl i Chislewicz hefyd. Bod y fantais yma dal am para'n 1 gôl. Yn gweitha holl feddiant o holl gyfleoedd y seintiau. Mae'n dal yn y fantol yma. Williams nawr. O, Watts yn rhywan. Williams i mewn i'r cwrt. Dau'n aros amdani, ond y croesiad i neb. Ond os ar hosydd hi fel hyn, ond driffwynt da oedd i cartre. I think it shows how far we've come as a group. To be disappointed, but you know, they're a very good side and we stayed in the game all match and I know that's all I can ask of the boys. I thought they were excellent today. Bod ni'n gwybod lle gêm anodd i ni, ond mae'n hollol wahanol i beth da ni wedi arfer efo o wwan yn Ewrop, so da ni ddod nôl i arfer efo hyn eto a mae'n clean sheet i ni a 3 pwynt. Y tro diwetha i Caernarfon gwrth a Pen-y-Bont, rownd derfynol o gema ail gyfle Ewropeaidd oedd hi. Tor calon i dîm Rhys Griffiths a dechrau antur fuddgofiadwy Richard Davies a'i garfan. Gyda Pen-y-Bont yn un o'r 3 oedd yn rhannu'r brig cyn dechrau'r penwythnos ac heb golli hyd yma, cyfle da i dalu'r pwyth yn ôl.
Llain y 5 munud ar y cloc. Matty Jones. A'r peniad at Sears ac am arbediad gan Prijbeck yn y gol. Wel, mi oedd e'n syth at y golwr. Y croesiad o'r chwith gan Matty Jones a'r rhediad yn wych gan Sears, ond am arbediad gan Prijbeck. Harling, does neb ar ei gyfle, Miles Davies i'r dde. Digonedd o grysau glas gan gynnwys Nathan Wood ar ei drodd dde, yn syth at Thomas, arbediad da gan y golwr ifanc. Wel, mi oedd Nathan Wood yn edrych am gyfle fyna i sgorio i gol gynta sail ymuno a'i gyn glwb, ond yn syth at y golwr o'n chwarae teg Harry Thomas yn neud i waith yn dda fyna. Bosch. Peniad at lwybr Reffel. Matty Jones wedi methu am gyfle fan hyn. Reffel mae i fewn. A mae Breffel wedi rhoi Pen-y-Bont ar y blaen. Camgymeriad gan Matty Jones. A Reffel yn sgorio heibio Harry Thomas. Dim cyfle i'r golwr chwarae teg. Ond sicr mae Pen-y-Bont yn heiddi bod ar y blaen. Cain Owen at Miles Davies y peniad at Kirkup. Kirkup yn troi. Nôl at Nathan Wood, ac at Venables, oce, rhyw ffordd. Mae Venables unwaith eto yn tynnu'r ergyd, wel fe nath i wyro oddi ar un o gyrff Caernarfon. Venables yn gwastraffu cyfle arall, rai dweud. Steph Edwards ar peniad yn gryf, ond Pen-y-Bont yn ail edrych o feniad. A mae y bas at Nathan Wood, diwym yn cam sefyll. Nathan Wood ar ei drw'r chwydd ac am arbediad gan Thomas unwaith eto yn y gol i Caernarfon. Fe geith Wood ail gyfle, mae dal i fynd am sgiliau. Nathan Wood, drychwch ar hwn. Sgiliau anhygol gan Nathan Wood yn mynd heibio 2 neu 3 o amddiffynwyr Caernarfon. Ond eto, ddim cweit yn gallu canfod y targed. Ond modd i'n arbediad rhagorol gan y golwr ifanc unwaith eto. 20 munud yn weddill yma. I ni parhau Pen-y-Bont 1, Caernarfon dim, ond y cofi sydd yn pwyso fan hyn. Adam Davies yn gofyn am gico smotyn namedd y dyfarnwr, ac am ergydiad gan Sears, ychydig dros y trawst. Chwaraewyr Caernarfon yn amgylchynu'r dyfarnwr yn gofyn am gico smotyn wrth i ergyd Sears grafu top y trawst. Reffel yn ennill y peniad, teg at Crowell. Sears yn gofyn am lawio chwaraewch mam y dyfarnwr. Crowell a'r croesiad at Wood sydd ar y postyn pella. Wood nôl at o Pritchard ac am arbediad rhagorol unwaith eto gan Harry Thomas. Mae wedi cadw'i dîm yn y gêm. Y golwr ifanc yn neud i waith yn rhagorol. Wood sodled hyfryd at Green. Green ydi Crowell yn y cam sefyll. Crowell mae dal i fynd. Mae dal i fynd fan hyn, Crowell ar draws y car, Clayton Green! Yn ei wneud i'n ddwy i Pen-y-Bont! A dos bosib dyna'r gol sydd yn cipio'r triffwynt i dîm Rhys Griffiths. Maen nhw wedi cael sawl cyfle yn ystod yr ail hanner. Crowell ar croesiad a Clayton Green i ddyblu'r fantes. It's going to be a really tough season. Like I said from the start, I think literally 8 or 9 teams could claim a stake for a European spot this year. But at the moment, we're doing well, and hopefully we can keep it going. Yr ola o'r 3 oedd yn rhannu'r brig cyn pnawn Sadwrn oedd Met Caerdydd wrth wynebu'r Bala roedd ein bownd o fod yn gêm dyn gyda'r 2 dîm yn methu sgorio mwy nag 1 gol yn erbyn ei gilydd ym mhob un o'r 4 gêm y tymor dwytha. Chwaraewyr Bala mewn bwndal ar ymyl y cwrt. Nath o'r cae ymarfer am ddigwydd o fyma. Mewn mae'n dod. Tuag at Burke ar y postyn pellach. Oddi ar y postyn. Di cael ei chlirio yndi. Mae rwan. Yr gornel. Peniad ar draws gol. A cryddhad mawr i'r Mets gweld y bel yn dod yn ôl oddi ar y postyn. Lloyd, ty fewn, Ross White, cyfla i Ross White roi ti yn y canol, i'r canol mae'n mynd. O, Alex Downs ar peniad y tro yma, modfeddi heibio'r postyn. Unwaith eto'r bel i mewn i'r cwrt. Yn creu problem i Met Caerdydd. Bongo, cyfle iddo fo droi. Lleo i flaen, dod tu mewn. Lewis Rees.
at Gabongo, nôl mae'n dod i'r canol, Elliot Evans i gornel isa Rwyd, ac efo 33 o funudau ar y cloc yn erbyn llif y chwarae. Mae'r Mets Caerdydd ar y blaen, a'r ergyd gan Evans heibio i Joel Torrance. Y Bala dim, Mets Caerdydd 1. Elliot Evans, gadael i Lewis Rees, i mewn i'r canol mae'n dod, cael ei chlirio. Craven sydd ar draws, cyfle i roi ti'n ôl yn y cwrt, i mewn mae'n dod. Tygat Edwards ar y postyn pella, oddi ar y trawst, Ryan Reynolds. Wel, mae Pennod yn ei ddwylo, yn gwybod ella ddylia fod i wneud yn well. Mae wedi sgorio tair yn barod y tymor yma, ac ddylia fod i cael un yn ychwanegol o fanna. At gêm fwyaf blasus y penwythnos nesaf. Ar ôl i'r Flint ddisgyn o'r uwch gyngrair y llynedd, nath rheolwr Aberystwyth Anthony Williams drydar un gair. Cama. Oedd hynny'n amlwg wedi gwylltio rheolwr y Flint, Lee Fowler, oedd yn dweud bod hon yn bersonol cyn i'r clybiau gwrdd ar goedlan y parc. Mae yna gyfle fan hyn i'w lledu ddi allan i'r asgell dde. Sgiliau da, nithon ni ddyn ôl, a dyma'r cyfle. O, gwych gan y Flint, y cyfle yn syrthio i Jake Phillips, ac a ddyle fe di sgorio, Sean. Wel, i dechneg yn iawn, ond mae rhaid i roi da iawn o rhan amddiffyn Aberystwyth. Wel, y foli gan Bradford, a Jonathan Evans yn gwneud y peth cywir, yn cael blaen trod iddi yn codi'r bêl dros ben Jack Flint, oedd yn hir neb. Wel, allan o ddim byd, y bêl hir gan Louis Bradford. Evans yn glir, oedd e'n gofod ymestyn i gam i gyrraedd y bêl, a dyna pha math i ergyd e dros y far. Wyn yn torri tu fewn ar ei droddeg, bêl y gwyro, mae mewn a Reeves yn ei chalu. Wel, gwaith da gan Ben Wyn yn y lle cynta, ac Elliot Reeves, 10 ar 20 o goliau yng nghynghrau'r y gogledd y tymor diwetha sy'n gwyro'r bêl heibio i Dave Jones yn y gôl. Ni wedi sôn pa mor effeithiol mae'r Flint wedi bod yn yr hanner cynta, a maen nhw wedi cael eu heiddiant. 34 y funudau wedi chwarae, Aberystwyth dim, y Flint 1. Phillips a hi at y postyn pella, peniad lawr gan Ari Owen. A Bradford, wel, mae'n gorfforol, ond dwi'n yn ennill y bêl. A mae'r croesiad at y postyn pella. Phillips oedd ar ergyd yn y diwedd. Ealing. Hughes yn dwy'n y bêl. Ionsian neithon ni ddyn ôl! A Reeves sydd yno i ddyblu mantais y Flint. Wel, y camgymeriad yn un elfennol gan Frankie Ealing, reit o'n blaen i fan hyn. Ond yna, y Flint yn manteisio, y croesiad yn berffaith, ac ar ei drod chwith yn isiel heibio i Dave Jones. Aberystwyth dim y Flint 2. Wel, gwych gan y Flint. Ealing yn cael ei ddal allan fyna, wen mae hon yr rhediad arbennig gan Reeves. Gwych ganddo fe, y rhediad yn un perffaith. Burke ymlaen at Reeves. Reeves am yr hat-trick! Geith e ddim cyfle gwell, dwi'n siŵr. Yn torri tu fewn ar ei drod dde, yn curo 1, yn curo 2, yn agor ar amddiffyn i fyny, ond dros y bar a hi. Darlington at y postyn agosa! Oddi ar y llinell! Dwi'n credu bod wedi dod oddi ar Jonathan Evans. Wel, bygythiad penna Aberystwyth. Jonathan Evans ydi di atal gol fanna. Feels like a big win there, Lee. Yeah, it's just what the performance has backed up over the last couple of games. It was just finishing off the performance data that we've been getting back in terms of turning that into 3 points or a point. And today we fully deserved it. A lot of boys not at the races today, and that's not like us, but we go again. There's 26 games to go. That's not the end of the world. We said that, we know where we're at, and roll on next game. Mae'r bêl bellach yn rowlio i Connah gyda'r clwb yn sicrhau 2 fuddugoliaeth yn olynol ers i Billy Painter gymryd yr awena. Yn ei herio dros y penwythnos oedd y Bari lwyddodd i godi o waelodion y gyngrair ar ôl sicrhau 3 phwynt cyntaf y tymor hwn yn erbyn y Flint y penwythnos diwethaf. Di
Disney yn cynnig I hun, Disney. Mwandwe, Marriott ar yr asgell a'r croesiad. Mae hwnna dros pen pawb yn ôl, mae'n dod Rhys Hughes, Kenny! O! Ergyd gan Rhys Hughes. A Jack Kenny, wel, doedd o ddim yn ei disgwyl hi, ac oedd o methu troi I gorff. Wel, dyna'r cyfle gorau hyd yma yn y gêm i'r tîm cartra. Pool. At Hughes, y croesiad. Tuag at Mwandwe sy'n disgyn i'r llawr, ond dim trosedd, medda'r dyfarnwr. Y peryg dal yna. Kenny. At Noah Edwards o'n erbyn y postyn. Ac unwaith eto, cyfle eiraidd i'r tîm cartra. Gwaith da ar ochr y cwrt Cosby. Noah Edwards traed cyflym, ond I ergyd o yn erbyn y pren. Marriott. Yr hediad gan Noah Edwards I fewn i'r cwrt Cosby. Edwards yn erbyn Iorwerth. Wel, mae hwnna'n gic o'r smotyn. Nac diwedd y dyfarnwr. Mr Williams yn anghytuno. Hughes. Edwards yn cynnig I hun ar yr asgell dde, ond Hughes tuag at Mwandwe. Mwandwe ar draws y cwrt tuag at Kenny! Ac o'r diwedd, mae'r tîm cartra'n cael I heiddiant. Jack Kenny yn rhoi Connah ar y blaen. Gwaith da gan y tîm cartra, mae'r gol wedi bod yn dod. Y bas gan Rhys Hughes yn agor yr amddiffyn, a'r croesiad yna gan Mwandwe ar draws y cwrt, a Kenny yn y fan ar lle I rwydo. George. Yr hediad gan Hulbert yn un da. Cael y cymorth yn ôl gan George. O'r bel yn disgyn yn hyfryd I Hulbert. Hulbert o Ynglden! O! A mae fewn, a mae'r bari yn gyfartal. Cwta 10 munud o'r ail hanner yma, ac Oli Hulbert yn gwneud yn wych o Ynglden I ddod â bari yn gyfartal. Armstrong ar gicir ymlaen, Snaith. Mae Snaith yn mynd I gael ail gynnig o, ac yn gweld Schwank mewn lle, Schwank I mewn i'r cwrt Cosby. Mae ganddo fo gymorth, ond yn penderfynu mynd I hun. Marriott. O, bold gan Marriott. Wel, oedd pawb yn disgwyl croesiad, ond Marriott yn mynd am yr ergyd. Y gig gornel I fewn tu'r canol, William Margetson yn acrobataidd, y bel 'di dod allan at Patton. Iorwerth ar y postyn bella o nachu arbediad Campus. Y peryg dal yna yn erbyn y trawst a'r hwsyd ei gilydd. Mae Connah yn llwyddo I glirio. Wel, Williams Margetson oedd efo y cyfle acrobataidd cynta. Iorwerth efo'r peniad grymus, ond yr arbediad yna. A dwi'n credu William Margetson eto yn erbyn y trawst. Poole at Edwards. Edwards o dan bwysa yn chwilio am bas tuag at I golwr o, ond dio heb weld bod Oli Hulbert yn llechu yn y cwrt Cosby! Ac mae Oli Hulbert yn siŵr gni wedi bachu'r triffwynt i'r bari. Fe nath Ratcliffe yn dda I arbed y cynnig cynta, ond Hulbert yn selio'r fuddigoliaeth. I thought we were excellent today against they are a very, very good team. You know, they're an excellent team. So for us to come and perform like that, like we did, yeah, really, I'm proud of the boys. Mae wedi bod yn dechrau cymysglyd i'r dre newydd y tymor hwn gyda'r clwb yn sicrhau 2 fuddigoliaeth ond yn colli'n drwm yn erbyn Caernarfon a Hwlffordd. Yn ei herio'r penwythnos yma roedd Llansawel oedd yn dal I chwilio am ei pwynt cyntaf ers ennill dyrchafiad. Os na gyfle I Llansawel dorri rwan Jasper Payne yn troi. Bel yn disgyn I Walters. Walters o bell! Swindell I lawr i'w chwith. Cael pawen gref ar honna. Walters. Bel ymlaen I mewn I cwrs Cosby, mae'n gyfle gwirioneddol fan hyn! A Swindell efo'r arbediad o ergyd Eli Sage. George Hughes yn codi'r bel dros amddiffyn Llansawel. Bel disgyn I Josh Locke. Locke
Torri tu mewn, yn mynd I hun, ac yn taro'r trawsbren. Taran o ergyd gan Josh Locke. Tîm cartra sy'n dod yn I blaenau rwan. Josh Locke. At Aaron Williams! Ac Aaron Williams ar y cynnig cynta yn plannu'r bêl yng nghornel ucha rwyd. Pedwaredd gol Aaron Williams y tymor hwn. I drydedd o yn y gyngrair. Oliver Sharp I godi'r bêl I mewn I gwrs Cosby Llansawel. Teg at y cwrs bach, mae'n mynd! A peniad Shane Sutton. Ddim yn bell o gwbl o ganfod y nod. Roberts allan at Calvin Smith. Roberts unwaith eto. Rob Evans rwan. Ar draws yn ôl. A George Hughes. Hughes yn cafod Oswell Troma! Ac arbediad holl bwysig gan Rhys Wilson. Oedd y bêl yna ar I ffordd at gornol isa rwyd. Wilson, lawr y cae Troma. Peniad Price. Bowen ar I hôl I. Ac yn cyrra'n o Kane Sutton. Croesiad Luke Bowen. Tom Price. Yr ergyd isel ar y targed. Swindell efo'r arbediad efo'i goes. Da ni mewn i'r funud ola. Y dre newydd sydd ar y blaen a sydd ar y droed flaen. Boacie yn troi'n y cwrs Cosby! Ac arbediad arwrol, gwirthiol gan Rhys Wilson. Mi ddyla Aaron Williams fod wedi gwneud i'n dwy. Pen-y-Bont yn parhau ar frig y tabl am wythnos arall felly gyda'r Met yn dyn ar isodla yn yr ail safle. Y Flint sy'n sicrhau bydd y goliaeth gyntaf y tymor hwn ac felly Llansawel ydy'r unig glwb I fethu a sicrhau pwynt hyd yn hyn. Dyna ni am heno, ond mae'r gemau rhyngwladol yn parhau nos fori, achos mae tîm Cymru dan 11 oddi cartre yng Ngwlad yr Iar, gig gyntaf am hanner awr wedi 5. At y penwythnos, nos Wener, bydd y dre newydd yn cwrdd â Met Caerdydd. Pnawn Dydd Sul wedyn ni, prif adran Janero yn dychwelyd. Wrexham yn cwrdd â Chaerdydd. Y cyfan yn fyw am 5 o'r gloch o'r Graig ar S4C. A byddwn ni nôl nos Lun nesa. Hwyl fawr I chi.